Ada yang mau tahu gak itu burung apa? Itu namanya burung kuntul. Tuh, burung kuntul ya. Kita maju ke sini nih. Ini di belakang rumah saya nih. Ini di belakang rumah saya tuh. Itu namanya burung kuntul. Lagi sembunyi. Tuh, keluar lagi. Di kampung saya masih banyak hewan-hewan langka. Tuh, burung kuntul masuk ke kolam. Tuh. Ini namanya burung kuntul.